ចឹងឃើញថាអត់វាអត់មានកន្លែងណាគួរពឹងបានទេអត់មានកន្លែងណាគួរពឹងទេបណ្ដាបានទេឥឡូវអាត្មានិយាយពីរឿងការពឹងពាក់បន្តិចវាមិនមែនអត់ប្រយោជន៍សោះទេខ្ញុំបើនិយាយពីរឿងពឹងបើពឹងត្រូវអាចមានប្រយោជន៍បើយើងពឹងឲ្យត្រូវណាឥឡូវអាត្មាកុំទាន់និយាយពីរឿងពឹងទេបណ្ដានិយាយពីរឿងញោមនៅផ្ទះក្បែរគ្នាញោមនៅផ្ទះក្បែរគ្នាញោមបើសិនបើញោមជាមនុស្សបានមាត់បានអង្គចិត្តតលាញោមល្មមល្មមណាយើងអនុគ្រោះយើងឲ្យជាយើងមានអធិស្ឋានធំចំពោះអ្នកជិតខាងគេថាថាមនុស្សរស់នៅក្បែរគ្នាត្រូវមានអធិស្ឋានតលាញោមខ្មែរយើងពីដើមអាត្មាមិនច្បាច់និយាយញោមចាស់ចាស់ប្រកាសជាកើតតណាពួកគាត់រាប់អានជាមួយអ្នកជិតខាងលបងជាមួយនឹងស្មើនឹងគ្រួសាររបស់គាត់ហូបបាយជាមួយគ្នាបានរបស់របរក៏ចែកគ្នាមានគ្រោះមានអាសន្នរត់រោគ្នាដោយមិនច្បាច់មានអ្នកហៅលបងផ្ទះគាត់ដីគាត់ក៏មិនដែរបោះព្រំប្រគល់ទេអ្នកព្រំប្រគល់ដីគេតែបោះសម័យហ្នឹងទេសម័យមុនណាគេទៅបោះព្រំប្រគល់របរអត់មានទេហើយណាគេទៅដែរចឹងអល់ថាគោអញក្បីអញក្បីមន់ទាឯងអត់មានទេសម័យមុនគឺថាវាទៅរួមចឹងហ៎ស៊ីរបស់រួមបលែរួមអាត្មានៅវិទុយលប់តាន់ផ្ទះរបស់ខ្លួនឯងនឹងមិនទាន់មានលបងទេញោមប្រុសគាត់មនុស្សគាត់ចូលចិត្តដាំដាំឈើអញ្ចឹងគាត់ដាំបលែឡើងពេញមកផ្ទះតាមលបងសិតដាំបលែអ្នកស្រុកអាត្មាមើលនៅវិទុយចាំឲ្យតែល្ងាចឡើងមិនតិចក្រោម3នាក់ដឹងតែពួករបស់គាត់មួយមកក្បែរខាងគាត់មកបេះអនងបេះទ្របគាត់មកបេះម្ទេសគាត់មកសុំផ្កាអង្គាសដីជួនកាលគាត់ប្រើយើងជួយបេះឲ្យទៀតមិនដែរឃើញញោមមិនដែរឃើញបងប្អូនថាត្រូវកឹតគូលុយកាក់ត្រូវអីអីមិនអត់មានទេដូចថាធម្មតាអញ្ចឹងមកបាច់សុំយើងទេដើរមួយថ្នក់អញ្ចឹងទៅទៅពួកមួយទៅបេះទៅបេះហើយទៅបាត់ទៅជួនកាលមាត់រោមមាត់ចូលមកបេះនេះបន្តិចទៅទៅបាត់ទៅការរស់នៅរបស់អ្នកស្រុកសម័យមុនងាយឆ្លោះនេះទេម៉ែយើងប្រកែកឆ្លោះគ្នាចាប់ផ្ដើមតាំងអំពីរឿងយួនចូលមកដើម្បីយកទឹកដីខ្មែរហ្នឹងគឺរៀនខ្មែរចេះចាក់ចុចអោចេះចាក់ចុចគ្នានឹងគឺចាប់ពីពេលហ្នឹងលួចមន់លួចទៀនឹងគឺក្រុមហ្នឹងនិយាយបើកចំហអញ្ចឹងក្រុមឲ្យលួចមន់លួចទៀនឹងគឺអញ្ចឹងហើយខ្មែរយើងចាប់ដើមមកគេគ្នារឿងលួចមន់លួចទៀចេះប្រយ័ត្នចេះប្រចែងចេះមើលមកឲ្យចូលផ្ទះទេខ្លាចបាត់នេះបាត់នោះចាប់ដើមមកគេនេះពីពេលរឿងបារាំងនេះក៏ដែរបារាំងដែលចូលមកគ្រប់គ្រងខ្មែរមុននោះវាមានប្រយោជន៍ដល់ខ្មែរខ្លះបើនឹងវាធ្វើឲ្យខ្មែរយើងឃើញអត្តចរិតខ្មែរយើងកំហុសរបស់ខ្មែរយើងត្រង់ថាដូនតាមិនសូវចេះនិយាយបញ្យលកូនចៅនឹងមួយទៀតដល់ពេលបោកផ្សំចូលគ្នាម៉ែយើងសពថ្ងៃនឹងរស់នៅហែកហួរដល់ពេលរស់នៅហែកហួរខ្ញុំបើអ្នកស្រែអើនៅខ្លះបើអ្នកទីក្រងវិញលបងផ្ទះបែកបែកគ្នានឹងមិនដែរស្គាល់គ្នាផងអ្នកក្រងណាមិនដែរស្គាល់គ្នាទេទៅលេងផ្ទះគាត់យើងសួរខ្ញុំដែរនិយាយរកអ្នកបែកខាងដែរទេជួនកាលទៅគ្រាន់ឃើញញ៉ាំដាក់គ្នាគាត់ថាញ៉ាំអញ្ចឹងតិចទៅគេបើកទ្វារទៅគេញុំដាក់យើងយើងញុំដាក់គេគាត់ទៅធ្វើការបាត់ទៅហើយបើសិនបើមានរឿងមានរាវញុំនរណាមួយចុកពោះចង់ចាប់ឬថាមានបញ្ហាអីខ្ញុំគិតថាអ្នកផ្សេងផ្សេងរត់ចូលជួយដែររត់ចូលជួយដូចអ្នកស្រែយើងមិនមុនរត់ទៅស្រូស្រូអញ្ចឹងអត់ទេបើថាឮថាផ្ទះនោះមានចោរគាត់លបងកែអីឬសំលេងកំភ្លើងសំលេងអីអីយ៉ាងផងប្រហែលជាបិទទ្វារចាក់ក្លឿអីមកបិទមាត់កូនចៅឲ្យស្រែកថែមទៀតអានោះយើងគិតអំពីរបៀបរស់នៅរបស់អ្នកស្រុកភូមិផងលបងជាមួយរបស់យើងតាពី3នាក់ទៅយើងឃើញថាអញ្ចឹងហើយយើងអាចគិតឲ្យលើសពីនឹងថាមកប្រទេសយើងរស់នៅរបៀបអញ្ចឹងហើយបើមកប្រទេសយើងរស់នៅរបៀបអញ្ចឹងណាប្រសិនបើឯងប្រសិនតើជាបរទេសចូលមកដើម្បីយកទឹកដីរបស់ខ្មែរសួរតើខ្មែរអាចរួមគ្នាក្នុងការតបតទៅវិញរក្សាទឹកដីរបស់ខ្លួនបានអត់បើត្រឹមតែអ្នករស់នៅក្បែរភូមិផងលបងជាមួយនឹងគាត់ផ្ដាច់ចេញពីគ្នាបាត់ហើយណាអង្គិតមើលអញ្ចឹងចម្លើយឆ្លើយថាងាយនឹងបែកគ្នាហើយបើសិនជារស់នៅមានតំណតំណងអត់មានអនុសាវរីយ៍អត់មានអីសម្ព័ន្ធភាពមួយគ្នាអញ្ចឹងការយល់ខុសជាមួយគ្នាបន្តិចបន្តួចជាពិសេសសម័យហ្នឹងសម័យប្រព័ន្ធ Facebook ហ្នឹងវាកម្រណាស់ដែលយើងទៅសេពីគំនិតសេពីទឹកចិត្តរបស់យើងទៅលើប្រព័ន្ធបណ្ដាញហ្នឹងហើយបង្ហោះឲ្យគេយល់ពីចិត្តយើងបានទេដល់ពេលមនុស្សតសេបហោះឲ្យយល់ពីចិត្តគ្នាមិនងាយទេដល់ពេលយើងច្រើនយល់ច្រឡំនឹងគ្នាអាមិនសូវសិលស្នាលនេះហ្នឹងផងអាកែវភ្នែកសម្លឹងប្រឹងប្រចាប់ទោះគ្នាហ្នឹងផងវាសមអាប្រព័ន្ធហ្នឹងតសេទៅមានអ្នកផុកមានអ្នកសែមានអ្នកបន្ថែមទៅលើបច្ចេកបញ្ចូលទៅមិនងាយយល់ចិត្តគ្នាទេ
để cho nghe đừng chlu nghe lại nào giọng ngay nghe chlu nghe lại nào. Atma dây về ngày là bệnh dây đang dây về đường thà Atma có bông lực chịu thọ thà nẹt sọc dương sập thay luôn nới là phải sập bài dương chịu một nụ lò nẹt chật khang bò dương và con thì sẽ lành dương rồi con chỉ sẽ lành dương hay bậc kê mặt ban chui ấy dương đời chom chỉ trop chỉ lui chỉ cậy thế nè cái chui praprong à nòng niềm chìm mà nuốt cha đằng khổ đằng tra bậc kinh mình nòng cua xa cái bài nâng bị chui bậc cây kia đường đây bậc bồn ria rư tha đường bị thương bơ na chỉ còn chỉ còn đo bụng mặt đài chẳng nè cha cha bài nâng còn mặt ọt mọt thì còn tay praprong này nè còn tay bậc hành phải gầy giang ná nhúc bậc hết à mà nuốt khla đại hai tê và đá đi để mà đi rộp hàng đam thà phô mà tê và đá đi đại biểu miền bờ say chỉ môi nâng mà nung lục sọc ngay nâng tiệc là nâng đam chơi nâng play nâng nung nâng liệt lọt nạc lá nè ok miền phần này đăng rương bom mà nung miền chất sẵn đán đăng ló đăng ạc rõ chế sẵn lanh chế sọc nhưng chặt tục tha chỉ nẹ phong phong rõ bong chỉ môi dương đài nhớ chặt tục tha chỉ nẹ phong phong rõ bong chỉ môi dương nâng đài và sẵn bài dương chưa mà nung ló nữa lấy ấy nâng bộ kê nâng áo bơ nâng dương khá nhân ban chỉ biết nè khá quật lọc tè rừng nhân nhân quật tình dọa bạp kê kìm dô lên cái tháng chút cái tháng trẻ tha bây dùm nửa bây nâng bộ quật nâng lọc sai dùm bôi nâng tê và đa nâng mềm quật hai chùm điên tè chùm nâng ấy chứ quật lọc bạp lọc sai dùm bôi lọc bạp lọc ấy chứ đây sai dương chìa mà nô đè mà ló bộ nâng biên cái đây giả lánh nào chìa mà nô đại bao chùm hòi nhân tư xa mọt rộng tới kê cục a bằng cao tầm đẹp tầm nâu chùm bôi dương khá tầm bạp thân ai thưa cho khó đầm ná nên nóm tốt bằng hai vì hai vì a bạp nâu ở dân tư cầm oi miên on trai chẳng hạt đây bao giờ mai bệnh vĩnh mai mà nụ lo cho đợt tê bạc đá nất nâng bệnh thằng mong một khơi nhớ một dây khi nê mùi bị khổ với những địa xa thôi nhớ miên chẳng mong tại đợt bệnh mơ dương ở lâu ní vì khô khơi nhàng thơ bụng nâng chết tập đạch luôn nhàng thơ vì miên ấy trời thơ cho mùi dương phong dù dù miên mùi miên pi nóng niêm chi mà nụ lo bộ kê vô tha miền thọ miền a miền sơn tới thì mua can sai chạy tới có pra từ nẹt từ đâu tới và sân bài nhôm chia mua lõ ai từ nẹt từ đâu hay phần bẹ bàn phải giao chân lại đây đôi từ phần nẹt chật khang chắc ạ thì này dừng lo cho mua bộ quạt nó có vì miền non lo cho bộ chứ hồi nữ phải giao đòi dừng đợi ca như vậy bạc rộng ở dừng lại đây phần bẹ bàn phải nhôm phần bẹ bàn phải nâng cốt nhôm chạm bữa tháp phần bàn phải nâng cốt bắt miền ấy lớn nâng ấy hay sao bây giờ nó khi này ôi thuốc ở tham gia nhạc lá nè nhạc lá thì có khoa thứ tạm bay đi thứ mọi việc tha nhé nhạc lá thì có ôi thuốc nó có sập bèn cùi chạm ấy nè không mà tê và đá cho máu ở dưới đây rồi đây bỏ chạy đòi quạt ở quạt rộng xì miền bang có sập bèn mấy nè thì anh đây bị miền ấy gió nữa nhưng cần mưa bằng cái bệnh nhộng bà nhôm trong bằng lại chặt khang ron ba chứ ngã bóng là nhóm trên được cao mà để dễ chui mưa sky smart tiệt nhom phong đã bay vc phong những cái mưa là bom tiệt mưa ấy nhom phong mưa cầu nhom phong nhập nhà cầu phong ấy phong bằng lại chặt kháng còn bàn khá dây to liang phong thôi tại bờ tập bằng tây bắc đa nút lưng che tiệt hay xa lưng thủ mà dây đấy men oi bẩm bạch cảm bị thiếu cho chán mới giật cho lo mà à đây dừng còn là thơ đồng bay chỉ tạ sa nhàn bụi đây thạc mái na miệng bon bọc kê đây rồi đó ngày nữa ngựa lâu từ màn ngày mới nè bộ kế tay là mộc chụp chung kia thoải bài tất đo bị khổ song kế bài tất chụp bài tất đo mà nụ cha xài bình xong phía đồn ta xong phía tê và đa nâng kế biên và bà thoa bỏ kế muối tôi chỉ kế thức nông tin na xong đơn xa rốt ông xa lì và răng ở đó thì cái tay là vườn chân hắn nâng chia xa nhà muối đang bay xong qua thà phụ chôn chiến đi cứ khả mài hỏi kế nó miên bà tê bỏ kế mền tạm chia kéo kế miên bà tê bỏ kế mền kế chia mà trả thật đây mền từ đám đây vô nơi cứ kê đứng trên mặt trà và tê cái miền cái lạnh bỏ kê cái miền vật thọ miền phía xa miền xa xa bỏ kê nơi nung kì dừng trở ở sân từ lời vụ kê trên mặt trà thật đấy kì trở cả cà ruộng mà sọc ruộng mà ai bị biên mà ai lúc kê bán này viên chẳng này và sân dừng ruộng nơi miền vật thọ chỉ cứ dùng qua là sót à nâng dừng chuyên chiết thiện tách để kê cua dầu đầy bàn tại bởi dừng từ nơi không tin nam miền đông mà phây nhẹ đó và cả tạ sanh nhàn bỏ luôn thằng nhóm miền cầm nát màu trên mặt trà thật đấy vì chẳng anh mình ai tha luôn nơi âm miền và bờ thoát lại vì miền ai và nay dương bị cha na mưa ở lại na để tiền dương từ đâu mà cha được thế nòm dâu từ nòm dương từ đâu và hận trộm và hận về và liệp và châu đã bờ rừng mà cha được thế thợ tuôn chơi nắng dương cua lục từ vậy nghe
đôi rương bay xây rồi bia là đồn xây xây hoàn hết na biển cạn xây bật cho mò môn đa phơi cha cha thì quật rồng thờ đầu xây chứ quật cơ đó bữa tháng ngày nắng cho mò thu khai đấy thì đa chỉ hiên chương khai đấy ừ. Bữa tháng cho mò dân thu hàng chuối dân trời môn đa thờ đầu xây trời chiên chương thuê tại bởi vì thu hàng sẽ đám dân đa hàng sẽ đam thì dân đa và chàng tới bị khạt tại bữa tháng ngày nắng tới xây và học vì là nghề những bàn cất là bạn nhớ tôi bị tăng bằng phí đó ngày nắng thứ sáu vậy tại để rừng trăng trong cơn mưa ai chấm nay chôn chiết Việt Nam tại sao cụ quật đại cụ quật miền cái đây ủ xa khẳng nó cả sắp phải đọc gì chôn chiết chân con chẳng này nhỉ miền score ngay score khai tê có lọc cái liền nào cái châu từ to ba châu từ về nhanh lụ đầu đấy hai còn bạn này khơi nạ ta na cạch bàn mùi phụ kê nơi từ đâu xây miệt bán mà mình dây bịa tạ chưa đặt ló để dây vương ca đâu xây bảo kê cái khả này cái mặt đáy khó rừng ngay na lom nó ai dơ này vào bà thoa nó mà krasmuk mực luôn buồn chiền chừng nó tự như sợ bao như ấy chẳng chẳng đau mưa ngày thằng ngày chia ngày này kia à ọt nó ngựa vì cô ta bỏ mặt về từ nên chẳng á bỏ mặt chào mong ngọn miền tha từ ra xa ấy từ tục lái mặt chào rồi chẳng rài dần sao mày đã chun nạt nhưng mà bầu sao mày đi cùng nó sai khai để xa và rằng quạt trồn máu quạt nó mà và bà thua tổng nước để dùng mà đã khai dương phát tới đó về màu sau mày khai dương về à vì bọn ấy tạm kê tạm ai là tới vì khơi là rừng dùng sau mày tổng nước nè có plek plek ăn ngọt từ tại bờ sau mày đã chôn nạp với nhau ôi bộ này mà đang chỉ tăng trùng và nạp thì mày bị xong chôn nạp chả chẳng đó tập mềm đến có thể thực bọn màn bàn bọn tế bờ dương thực bọn bài thực tiệp bài bục và chàng bè tất nè bộ tha ngày đẹp một bị cao đang to ta thơ tiệp bài mục ta cao bộ tha bè tất đẹp máu ta tu sẽ đây thơ bọn bạn bọn ta hiên là nam môi thơ tiệp bài mục ta lại chỉ năng thơ bọn bạn bọn tê thơ bọn bạn nào đang cần lấy ra thời gian vàng đúng hỏi miền cổ pi ta xe chia cổ pi nó cha chạy để mưa tiền mày lại chôn nát nó cá sấu thoa và lấy nó nó bàn bởi thật sâu chỉ vì sao sẵn ra nhu bàn dô là xe và na chả phía liên năng bàn đề ta năng chả xe và na năng ca bản xếp của bộ cô phía ca xếp của bản đất tự chi mang cô bố chia bộ cô để cô bố chia nó kỳ tha năng bán thì ba bà cầm tại hiện dây prai ơi nè sạc đạp giống là cà thọ bà ba bà cầm gần mơ đo bà năng tiết hồi xưa nè sạc ná tự sạc bà lấy ba nè gần mơ nên sạc bày tự lộ đi khi nhớ sau bà lấy lộng đăng thế lộ để sau nhóm sạc lộng đăng thế ai từ rom ra nè sọc này đi quật mà đăng ấy gió này là vô là thơ cái có từ chuột bà lấy bè mấy giờ sâu rồi ngày bán chia sẻ mày xong cái đi chuột nà nó cầm lục mình mày nó lục miên chật từ lùm từ liền đã nè sọc hay lục miên cầm đợt bài này dũng nữa bài tụng nơm nữa lúc năm tiếp chi diêm prai bán cầm pi bà trai bà đó ai dương mong dây cục nè sạp nè mà cùng từ miền bộ lục nó sọc ngày nên nhôm đăng ấy thì mà cùng đăng dây bị ấy đây chấm nè mau thế nó cái trâu thằng bố cột phong cái rộp rương phong ấy phong cái đằng cho môi sạch đại có bàn sạch đại chui bàn bàn prai và trai biết rõ đó nhung nhung ăn vào bọt có bàn sạch đại chui thì chấm non xì sập bạt có bàn sạch đại chui tầm nốt mà rong ấy thế lồn màu đỏ lạnh rồi đom xì nụ ấy chui vào thòm thì bàn bàn bộ prai cũng pì màu dương nắng đó nhung bàn dương mưa tự đằng tháo ơi bây giờ gì ấy mê lên bây giờ này na na khó na trời bởi sao là tam ta ta vì muốn nó quật ao số thua prai phong prap nền nền tam vọt nó ao prai thua prai thì ta hiện prai tức là cả thua prai ba bậc cam bởi tam bậc tới khai là sọc đằng rương ở vây khâu vây trời thì chào anh vì những ta ta còn chơi liền thua prai anh tới khai đồng nền chơi prai thôi nhưng cần mới sợ chẳng chẳng về tận địa bản nào thôi chẳng bán chỉ thá à rương và bà thua khá vậy đi khá nữa nè việc khơi gì bây giờ thế về miền tây bắc bộ dương bắc hà tây bắc lê bắc nam bắc đông mà cha đặt thế bắt tam tam tới ác cam thời dùng tuần chỉ để đăng khâu lịch đăng trời giống anh đăng dương cua lục chảo để mà đồng thời tại vậy na đại vì mình khát tro mình khát bong bây giờ về mình nam bộ mà cha đặt thế tết vừa tới về nam phía bắc lê vì chỉ tạ sản nhan bắc cả ở kê bản đăng thái dương xây vì kê dương chỉ mà cha tới đây giống ác cua thời thời tới vì mình tới nửa ruộng prai để đôi rừng sau tức miệt đà bị đà ngay châu chân nam bây miền nhôm mà nẹ một chút nên nguyện mình nhôm pro mà nẹ nó còn
Còn một chút má thị xa đi lên sau có thọ đạp nhé cô dây có xua tha đi côn nhung cái ná sau tập nhôm ngày châu chín nắm nữa hai nhôm pro nhôm đấy chuồn bài chuồn tập quát hỏi của sau tập chuồn quạt thời cam thì sau tập sòng bẹt hai giờ ngày hai sòng bẹt bẹt ruột nó hai mai ơi nó quạt trong sau tập cái câu này của quạt vô tha sau cái câu tới câu nó rộng xì miệng ba thì chạy tới chung quạt xua tham tha đi côn thời giờ không phải trời à thma có prap tự quật khlay khlay tha và sa ba tưởng vơ nâng đầy nhôm thơ ta hỏi nó tì mùi ọt miên cái đau ở nà đi ọt miên là nà mùi ca tốt đầy xa nhôm đầy hỏi tới sông bay ta kê chừng ít chừng ngọt chật có miên này thơ tớ gọt miên bằng phai nhà nà rồi ọt miên bằng phai nhà nà thì dừng cực cực mơ tớ mà nè sa ca prap ọt miên phai nhà thì nâng tì mùi và sa ba anh chẳng đọc bê tì pí nữa thơ tớ hỏi mà nuông mau nâng mà cha đặt thế cứ thay những bạn đang tha à, sau tật ai mai ơi nó bị miền nó mày qua để dụ về nhảy để xa sau tật mà đo nó thế còn tái về đang bay sầm đai nhầm pí chặt áo pơ mà giang tới chọn đo cũng rú đo con bay chụp non cào ai mai sau cái nhóm nó cứ nhóm miền bắc sẽ đầy xuống đầy na roxy miền bắc để sang ngụy tật mà đo nó đây còn tái quạt phơi giang tới quạt sờ bài chất á à, bờ sân thì mai sờ bài chất đó bờ sân bạc nhóm cũng sờ bài chất ở cho mai cũng sờ bài chất nhất ạ ta thơ tôi bị khát ấy dớ ban dớ không biết mà cha đặt thể thì tay nè không biết mà cha thể nó nâng quạt thả bông ôn quạt đó vô thả ai mai sau tức ai nó rau xì miệt bàn à bưng lơ lơ mày mỏ nà na sau tức còn mà này bữa thả mai ơi sau tức ai nó rau xì miệt bàn anh nó chỉ mà cha đặt thể vì mình mê rau xì miệt bàn thì sao mai sau tức thế phụ ở rau kìm tay ai mai ơi sau tức ai phóng bị kê rau xì cá về chắc à nhắc bà sát bà chụp đây mà cha đặt thể mình cua thừa tí cô chúng tôi tại bà sân bay dương đang cho bà thang ở miền khơi ngửa lại na non mộng mà cha đã thấy phong trong thơ tới tiếng dốt vì cô đã ban có đo nam mình nhấm đo mai để ở để quạt tròn ao trong sao trời cấu nói dương thơ từ quýnh đam bay có ban bài trận đấy dù thả câu nó cực quạt quạt miền phía cọ đài thả câu nó cực ai như vậy nữa chỉ vừa bay đi chỉ vừa lọp đại thôi ở con trai chỉ non cày miền phía ao vừa mai ơi chứ mà giang tới lẽ khan thì mối đây mình khơi nhà na mối cái đài đi xa dương phong hay vì thật khan sẽ còn không cua tại thơ tới nhau ở không thì ai từ châu nó lại khăn pin nó thưa tới mình khơi khỏi không rồng bẹ đôi bẹ cài bẹ đôi cam bị thi sau tật rồng bẹ đôi sầm bẹ mẹ ư cả ma tu mẹ ư nòng bong nòng ôn một vài cùng chôn đi chôn nụ ấy nó về mình mình bằng fly cho sầm bạc ấy na na tê ai cũng mình cả đai cả hai na na đai họ dừng thưa tới dừng miền bọc hai trăm trời bao dương dừng vô dừng đằng dương miên tôi nhận phá áo nâng mang cô là vẹn mang cô lên rừng nông tế phơi tôi vừa bắt đo nâng phép rịch rì đo krom nhận đáy cô thơ tư nhắn á nà na tha và tôi dân của bà này lại nhắn rừng dân dân nhông kết dân nhông thơ tư khổ thế má ban này dây dùm phì phù mật than phì à tạ trả đất ca trên trăm dì vật ca ruồn nơ hay là tâm đệ tâm đông được tê và đa nằng mà đủ chỉ mùi nằng nhô mình nằng ca phần pịa rồi bỏ tê và đa nhô ban dô bình nằng hỏi cô chỉ liền dây đường hàng ca mình à lỡ bình nằng cho nhôm nhôm nơ mưa và man chi học sập nẹ chiều mưa thoáng mưa máu thân máu má đấy máu đo bùng buồn nhiệt tí à lỡ bà to ca lại cái chợ má trong mưa cầm bên bò nhôm hỏi chào gì cầm bên nói nhôm mình nhôm ai xã số ba là nhôm nhôm ai cầm bên xã số ba thành ban lai man ngay châu nam tới sự bài ghi được quát mà từ lai nhôm quát rom sco đầy vì ngày ở nhôm mưa ngày muốn mà mưa không bận nhôm khang lơ tịnh và sân ba cái lại na cua chlói nhôm ai sáng số bản nhôm toàn ngồi đế móng đọc ngày mình sang ban chờ này sai tới bạn tập bom xa thục vẫn là lùng chả báo mình prom khnề sân nong như xa và thôi score rồi cô vô thật ná nơi tai mình dồn nơi tai bằng tê và đá chuồn cá bạc chom tê và đá đấy chứ và chọn tê vào đây đi
và trong tế bà đà có ca tôi chỉ tục lược đào của miền này phía chớ là tham gia để dùng chọc nông sản đàn xong bây giờ vừa bồn nhóm xạ số bàn này nhóm vô nhóm toàn thật dây hỏi mà cô yên thì sao bộ để sẵn môi dùm nuốt biên nè khăn nè rương biên nè bỏ mà nhóm bị miền hai bảo vía à mỗi miền nè vì cầm nào à miền nè chia thầm lọp á mà nụ đài miền nè cùi khai nên cứ mà nụ cất khó cất trời bà nè na đài quạt can ca ấy quạt dô lấy hay quạt dô thà cái này để quạt phương nó trâu na trâu na trâu na trâu na chụp bà hỏi của con thì trâu hỏi sắp ở dương từ bộ bài quạt quạt mình prom sớt nè miền nè bỏ quạt nó mà thông nè rù quạt quạt dô thà vậy để quạt bông can bị lo lắng nè kế thế để khóc à nè bỏ bộ bài anh một chi dìm dây mình anh khóc đã bây giờ còn prom tam giờ còn ảnh bật ở chị đa trên mà của con chị bà thả à vậy đi con gặp ông thơ trời tiếng này dưới mơ khơi nhà con mẹ này con khóc thì đã bây giờ nè miền nè bẹp nó mình cua chào bọn này nhau mình cua còn là bà can thảo ví dụ nè ni miền nè đó là ni miền nè đó là anh chị mình sắp xong anh thả tới chị anh tiếp anh chưa là bố đó mình trời chào nè chẳng anh nhau bà dương mơ tới khơi nhà nè đi màu bị quạt vô thảo vậy đi quạt gặp ông can bị lo anh bị vô tới prom tam anh sao cuộc cái thật luôn anh tròn thật hao vậy chẳng á anh nó mình rơi vào lên qua đây tạm dù qua tiền và rồi vị thị mềm rồi vị thị xây bữa sau là vị thị bài dương mình bán tới vị thị xây tiền ai chấm này nhẹ đây đăng thật luôn anh khóc đăng thật kê trơ đăng thả vay khâu vay trơ kiên dây prap tới prom kịch vận tải nơi tập thơ giống à mình bài nâng anh nó của bạn hỏi mình nè bài nâng một cua chấm này về nên nè chẳng thì cô thật nghĩ từ đâu nẹp xây cô nè dân dân rồng chăm về với liệu bạn đi say chẳng cho mình thả chẳng à tại bờ nè đại dương sừng kết khơi tha phụ kê màu vì dù tha kê dù trừ ở chào thầy dương dù khôi thế bán thì kê nơi thầm mình prom sạp nó à nó mình cua chào nè chẳng này phụ sóc máy dương bộ nè chẳng bờ ta mà tại chưa đặt bọc máy mà nó cõi mình nó cõi chưa đơn kia tại màu vì rừng dù khôi quay bằng cung lục môi trong gần ná sợ bài chật trong gần ná sợ bài thơ mà đa thằng ngày môn gần ná ọt dô bị tha âm phụ thơ rìa tê vui đai lục môi dễ tiền ó ngày môn dễ lê nê kê thọt ban bộ phâu đại vì sở điên rụp tê bà đà khó nê kê tha tê bà đà hãy khẩm mân xong ấy thơ mà của dông bà lên sau thơ mà của tôi xê tha cháu hỏi âm phụ thơ rìa tê vi tê bà đà chẳng mấy là tục xa tê vi đó về âm phụ thơ âm phụ thơ rìa tê vi thơ mà đạo luôn ấy nhỉ âm phụ thơ rìa nâng âm phụ thơ rìa nâng ta bảo vì sao bà lấy nè âm phụ cũng cực tực vì sao bà lấy đó về thơ rô nâng ta trâu trông đồng đại trâu trông nâng tức vì sao bà lấy hà ta bảo bầu đồng bảo bầu vì trâu trông tức đồng tức thầm bốc cho bùi tê vi tới đạo vì sao bà lấy âm phụ thơ rìa tê vi ở thầm xây lên hà âm phụ thơ rìa tê vi cho hỏi sống ấy ọt nâng thà sống ấy gồm đại ba này mà xây lên sống ấy ọt nâng ta nhôm trong sống ấy đâu về nhôm là còn màn mưa so còn màn cân thầm ta xây thầm ta xây thà sống ấy có ọt ai có nơi ta sống thì sống bẹp đi bàn đi sống ở miền đây sọc sống ấy ấy chẳng à phải thà tê phải thà tê và đa bập bông cho rung phình bập bông má của xây dòng tới xây lê đúng không à cái lục trên mặt thôi con mà cha tê và đá miên ca cha chứ slap đai được thì miên nhung nhung cũng xua tham ai chẳng bà sen thì xua tham ai chẳng chọp hào gì à tham ai dây dây bình nhung rập nhung dọp biết tôi cha ná mọi nhung bàn xua chẳng tiền thà sợ y cả đời à vây cả đời à vây cả đời đây miên rục miên riêng chỉ niệm mà thoa hay năng rục thoa nơi lơ lơ thà nơi lơ lơ thà sợ y cả đời miên chỉ vật cái đây chỉ vật cái đây sẽ có đòi đại hạ sở rộng mất hàn niêm hay đường rụp bộ na chặt ban mưa khơi đại chân này tranh bị tật đầy phương chó hà thả rụp bộ na đại ọt miền rụp mình men chỉ tật đầy phương chó trầm tay chỉ chật trầm tay chỉ tham một bộ hai thành niệm nơi lơ lỗ nó miền tập pi năng thì bộ của châu này thà sẽ có đại ọt châu nó không pi năng này cứ tay tại miền cả bay thì từ bên nhảy giáng bờ tham ái sala hà tê và đa nhung su prum su dịa su nị số cột số ấy nào thế là
tê thật ấy cái đó cứ trâu tay anh đi chăng trâu tay phải ấy. Cứ trâu tay từ một đi ra tất chứ mà này nơi mà đâu mày từ lâu chứ từ lâu nó khai thác anh đi chăng này vì tham mình tiếng nó cứ đau mình mẹ đau việc bắt số này đau thả quay cái đó từ về từ ở từ về từ chứ hai mình tiếng đã về tốt kháng trong đây ta bằng tốt vì mình tiếng hỏi về tay nhà tới trong việc phát vì sự hiệp mỗi từ sự hiệp mùi tốt kháng nó ăn thật tròn nơi mà nó được cài bao dưỡng anh đi chăng cái thằng về từ chứ rút về tình yêu xanh nha xong khá với nhiên cả rồi lột chìa và chạm đập về tốt kháng cứ phát đồ sập hiệp cứ phát vì mỗi từ mỗi bay vì mỗi từ mỗi đồ vì mỗi chân rút thầm mày chân từ sập hiệp thầm mày đập về anh ta nó trong dây thà vì ở miền sạch vì ở miền là vây tới đây hai thà sạch còn ở dưới xung quanh là sạch và nó về bệnh trạng đang lắng bóng thà ở khơi sát khơi được khánh khơi là ai là thà nặng khơi là thiết thì sao có bệnh là thà có ta đang được ở miền khơi nhà vây đây hai thà sạch để dừng hai thằng ạt tá nó chậm này thì bảy lơ lỗ nó tha cột khơi nhà nếu mà nó rút bột và châu cái bị thơ ca từ chậm này cũng nó sọc tầng nẹt sọc tầng lái đặt mua ạt tá sẵn thì bảy thật nơi không đang cứ miền ạt tá đọc về bảy thà ta tha cột về tới khơi nhà nếu mà nó rút ở miền ạt tá giống hai thằng ạt tá từ vì chắc á giống tê và đá nó đôi thật niệm phụ tê và đá đi trên biển niệm mà rụng miền để chị đặt bàn mưa khơi chơi sài lan chơi xóm rừng ấy đi mỏm buôn mà mới bị thấy con bị lấy khó được trời mà ập dây đường khó đường trời nhóm dây đường mình phải giáo ọt nhóm này xuống đường con bị lấy dây đường mình phải giáo ọt à lỡ nhóm râu phải giáo đại bàn màu ông bị cả vượt con bị lấy nè biết tháp phải giáo phải dạ sẵn biết tháp phải giáo được không tin đấy á mình men chậm nành rừng lôi rừng cạn chậm nành đòn một là bòi bởi nhôm gì tháng cả nám miên với giáo a cha con vừa lý mày ăn với giáo để cuốn mà đón sai thập đô la ăn mền chẳng ấy mền thà này anh thơ giống như bàn lôi bàn cạn bàn từ gì một là bò chậm nành đọc đồ này hai tham miên với giáo ta thà ăn với giáo vì nào ăn mền dây giống ấy nè bị tha phải giáo nó cứ bán nơi Paul với chậm miên đó mà nô tu tơ mình mền chứ đó là na cái đó thà na cái đó ao ta thơ đứng đang đặt bàn nơi Paul với chậm miên hôm nay cầm nứt ra nhà smart đây rồi tha phải đo nơi cái đây sọc lời cài đo kê tu tới mình men tại bộ dưỡng rừng kia dưỡng anh đang mang hai thằng phải dạy năng tin rằng à lấy gì bị đường cái rong về lì tại bàn phải đo chỉ cầm đất sẽ đo sọc máy đo mình tu tới bàn chỉ chậm này đừng ảo hai phải đo nơi sọc hiệp à phải đo nơi hai thằng cái đây sọc tới tam lời cài đo mình tu tới được tiền tại máy nó bàn sọc pro đường phần lì đừng được ảo tu tới bao tham gia tới mình dây đồng yến thắc những việc ọt khơi chẳng non để râu rừng phiệp tuần chỉ anh sắp bê hàn động anh à bảo tê sọc bảo pan na pan này nè này vô bài nghị sai prap ao châu luôn nông dân công công đòi bảo sầm ram nông sống công sập nó vô từ rừng xây na prong bơi li nông chia đào nông tử lấy với khơi này nhưng mà chứ anh thì rừng khâu rừng trái bảo tham đã khâu tới nhôm tha trái đã tới trái cái tha khâu dây rừng miền bây giờ ọt à lấy dương mưa đừng khơi nhá vì ban tách na ban là phải giao nhận sốp tơ cất hạ thơ dân tơ đi thập về rau xi miền ba nên dân tơ kia quật bị bay nè anh tơ là tơ kia rau xi kháng đầy hàng che láng lai để xa dân tơ kia của thơ tơ a cha nè con của lý của ca pia tơ phụ ta để quật rau xi nương rừng phơi nương con ca pia tơ phụ lô sao tật để ao nè sọc bằng pẹt lơ lô để xa nương kia che thập miền màu châu lấy che thơ tơ cất mới nô một men chỉ phải giao được thông tin đúng ấy đúng không? Ở men phải giáo để dương dây tháp bật miên phải giáo để trời cao lại ở men dây giống này. Và sân ba vị ban thoa với chữ miên nuông mà nuông thở đâu bon vật sò nuông mà nuông thở đâu prạch nhà sma đầy mà nuông thọ thật phạt khác tới chia bình lĩnh. Hãy nuông mà nuông đây sọc đo sân cốp đo mà nuông thở tới tam bây giờ đây sọc lời cài. Nà nà thở nên nâng bàn tu tử đó. À nâng bàn hai thập phải giáo nâng tin nâng bàn tay mơ từ viết về ọt. Nâng dù lên. Hãy bê tê bà lý còng bật lý tê bật lý nó nhung cất mưa tê bật tê vẹn nó tê và đá nó ta nhôm ban păng vì na hay bật đẹp bằng riêng lại na nông điểm chỉ phổ bồ sát này tròn na để bật đẹp bằng riêng hay nè để thưa thằng lái nó dây cặp kê thôi lái cặp kê ta cái này ai ban ấy cái là vì nâng ca thưa ở nâng lượng mọi khởi sai nhưng bị ọt khơi nhá
bà sẵn ở khơi cũng chỉ non kia tới nhớ nghe là về cái tháng sất bọc nhóm sất bọc nẹ mạch anh dây xa thì là anh non kia tới cũng khóc dương ăn sất được cả prap kê mạch bởi dương dây tới kia mình lưới lưới tới cô có bấy em ấy còn dương thơ bạc nâng tới dây prap kê tới cái lưới dương từ dây bị đường sất bọc dương mạch việc đôi sất trầy để quạt làng chỉ riêng lưới cha ấy quạt bằng hai kê mà lưới cha chứ nè quạt rom bằng chân trùng bằng chân ấy quạt bằng hai sấy sấy chứ nó bị sợi dây xây còn tệ điên là sọc tệ điên cái tình dây tháng sất bọc nhom này tai bọc nhom ấy bọc nhom sất bọc nhom. Sất bọc này ai mấy này bằng hai men oi cô của bay mơ nó bằng hai đọc mình mình sọc nhom thôi mình mình bị phơi phơi rừng nhom này ai được không có tê không niêm đại chỉ mai mới nhom sợi dây mới nhom bảo sợi dây ta này ai mà rụp tới khôi kê tới bồ tê tê điên là cái mơ tha sợi dây sọc mai là cả tầng ngọc niên về chắc à bán thì cái tha nó mình thì cái đầu rừng nhưng mình ai prao sất bẹt tập lập tập lần lệ loại màu sắt bọc nhóm ta còn bị lý sắt bọc nhóm ta bay say sắt bọc nhóm ta rom lời chạy chẳng chống ọt bá này vì luôn nơi chọn đời khi này bàn thì kê prap tha bị khâu bị trời hay bị tin bị tốn nữa sầm nua khá tham ăn mình cháo nhung rồi khởi nhà về mình khởi gì bây giờ in na chứ nhôm nhôm mình đã có xua tại đây là nhôm để xua hàng lừa mình nhôm thạc côn cha tê và đá cứ ả rụp khâu pi mà nuôi miền rụp hai ấy cả cha chưa sập đội mình nuôi nhôm tây vô bị thạc cá cha chưa sập tận à vậy na đây vì miền lá nè à vậy na đây mình thọp miến hơi miền lại anh đang khai tạc cả chẳng á u thô thành chứ u thô thà đội đầy ắt chẳng tập bốn miền đất nó bận này đập về giống ba về màu dương do màu sồn do mấy đom về sụn ở về uột tới dương do một bùn chân chỉ rụp cổ rụp chán rụp chân nắng anh đang dương ao một thà chán chân nắng cổ đi chỉ cầm nát mùi cầm nát lấy cố chán chân nắng phần tập bốn láng chỉ đầy ắt là lớp ban cầm nào mỗi ban nơi chỉ rụp thay mấy mối cứ cầu cầm bầy chan chăn nặng ấy chẳng mỏ để gì thừa rụp xấu nữa à vậy na đây à đây hai thằng cao đó mẹ sắp nào giàu tham miên gì vớt ban hai thằng cao mơ khơi mà hai thằng cao chạy via từng cơm cơm dân chập ban dân hai rồi vậy nên đặt ban hai thằng cao mẹ chẳng này à vậy na đây mình lo miên thôi tơi chỉ miên cái hai thằng cao hai đọc bề prai à vậy na đây prai á và tôi bị miên chẳng phải bị tơi một lâu đó vì prai anh nói cái hai tháng cha vì sao mà lấy hai là chơi cha cứ dân và là mai dân cha mình mai dân cha cứ bà bị đau nói anh mơ tới bài anh mơ tới bệnh chất anh nói hai tháng mềm vì sọt vì thla phlư phô độ phong bình lấy những hai tháng mềm đọc vì chiều vì chui mơ tới sâu cho chất những hai tháng cha ta bất cha mẹ nông này dân này à vậy na đây về từ cặp bông tại từ mình nơi không sập hiệp đám hai tháng cha nhưng dân dân anh đi về bàn thang không biết thấy cái cha này chả lâu đập pe pe thả sập sắm trong dây thà bị bay sập hết đá bên này tập bóng pool gì rụp cổ đập pe cổ đang tục hà liền tới bị bay rồi liền từ bên à nâng cái hai thà sập à lấy nhôm từ cất bên ngã mà nổ mưa nhớ mình bên mưa khơi này phần này của bên đây chuồn ca của khơi chuồn ca của mình khơi mặt tay của kia mình sập hết nặng ngọt miết đôi đợt khnía miết ấy khóc à giống cả cha sư sập nồng ấy mình cây cho nào rồi rõ ràng bà miền ở cá chui bình dương pi rừng phnom pòn rừng phnom pòn nhằm cái na trọng đăng ra na không đáp được sóng cho ra ông tịnh là tái còn bàn chòm rừng phnom pòn sao rừng phnom pòn ấy nhau phnom pòn phnom pòn tên là gì vì một bọt khai bây với nhé rừng phnom pòn bè mà bọn mà nó bây với mình một bọt rừng bè mà bọn đang phnom pòn đó nhé nhưng mà đắng cái này trong dây vẽ này nhưng ta sẽ bước ra cho nên lúc bỏ bê khơi lúc thuở khóc ta ai đi quân tệ điên được chồng của nâng một bàn ọt rứ của tục ở lộp
អ្នកជួយកែលម្អអាត្មានិយាយចេះបើសិនបាទញោមមើលទៅលោកទៅឃើញថាកំហុសហ្នឹងជាកំហុសដែលកើតមកមិនមែនចេញពីសន្តានរហូតដល់ថាលោកអង្គហ្នឹងមិនមែនធ្វើអញ្ចឹងមិនអាចកែបានណាឃើញថាធ្វើនេះដូចតែអញឆ្លប់ខុសអញ្ចឹងព្រោះក្រោតព្រោះតម្រេកព្រោះភាពភ្លើតភ្លើនពួកពាក្យជាពោទៅដូចតែលោកយើងមិនដល់អស់កលែងដូចគ្នាអញ្ចឹងណាអញវាធ្លាប់ខុសពីមុនមកដែលមិនមែនជាសន្តានចង់និយាយថាមិនអាចមិនមែនធ្វើតែអញ្ចឹងដកម្បានណាលោកនោះក៏នៅតែអញ្ចឹងដែរមានកំហុសមានអីអញ្ចឹងហើយបើសិនបើលោកនោះមានកំហុសប្រភេទបែបហ្នឹងហើយការនិយាយស្ដីបើកបង្ហាញកំហុសរបស់អញបែបសាធារណៈចំពោះមុខលោកទៅអញ្ចឹងឃើញថាលោកនឹងមានការអៀនខ្មាស់អត់អៀនក៏ពិតមែនទេប៉ុន្តែនឹងភ្ញាក់ខ្លួនអញ្ចឹងនឹងភ្ញាក់ហើយអាចថារៀងចាលព្រោះលោកបានគិតដល់ពេលគេតេកដៀលច្រើនទៅត្រឡប់គិតថយក្រោយអីអញ្ចឹងណាហើយការនិយាយបើកបង្ហាញកំហុសរបស់អញមានហេតុមានផលបង្ហាញខុសបង្ហាញត្រូវជាភាសាអបអរសាទរប្រសិនបើញោមគិតឃើញថាអញ្ចឹងគួរហើយតែប្រសិនបើមើលទៅឃើញថាអញធ្វើបែបហ្នឹងទៅមិនមែននាំឲ្យលោកនឹងកែប្រែតែខាក់គឺមែនទេការនិយាយបោះភាសាបើអញទៅលើបែបសាធារណៈចំពោះមុខលោកបែបហ្នឹងមែនទេមានតែឲ្យលោកនឹងខ្មាស់អៀនហើយត្រឡប់តបតខាងក្រោតបន្ទោសរាយចំពោះអាត្មាអញមានការយល់ខុសពីបំណងរបស់អាត្មាអញហើយអ្នកដែលចូលមើលអ្នកខមមិនអ្នកសែទាំងឡាយណាដែលមានបំណងស្អប់ទៅរកលោកនឹងស្រាច់ផងអ្នកដែលមិនយល់ការនឹងផងអ្នកដែលមិនមានទំនោរជ្រះថ្លាក្នុងពុទ្ធសាសនាចាំតែពីពលតោះតេះដៀមដែលប្រគេតបាយមកវិញនឹងផងបានអាកាសនឹងជិះជាន់ថែមិនគួរធ្វើទេអញ្ចឹងបើថាអត់មិនបានទ្រាំមិនបាននឹងអតចរិតរបស់លោកអញ្ចឹងគួរតែនិយាយមួយលោកប្រោយទៅឆាតទៅនិយាយមួយលោកប្រោយទៅថាឲ្យលោកនឹងមកទៅព្រោះបើយើងថាបែបសាធារណៈវាអាចបានអាកាសដល់សត្រូវអញ្ចឹងណាអ្នកខ្លះអញ្ចឹងមែនអ្នកខ្លះអាត្មានិយាយចុះឃើញតែរិះគន់ចំពោះលោកណាមិនមែនចង់ឲ្យកែប្រែទេប៉ុន្តែជាមនុស្សខូចដែលយកពាក្យថាចង់ឲ្យគេកែប្រែចង់គេល្អនោះមកដាក់បាំងមុខតែថាជាសន្តានគឺមិនដែលមានចិត្តអនុគ្រោះអណិតអសូរចង់អើពើនឹងវិខុសសងនឹងថាអញត្រូវកែប្រែលោកយ៉ាងម៉េចនឹងឲ្យអ្នកបួសក្នុងប្រទេសអញយ៉ាងម៉េចឲ្យពួកលោកនឹងរស់នៅយ៉ាងម៉េចអីយ៉ាងម៉េចក្នុងនាមថាជាកូនចៅជាជនរួមជាតិអីយ៉ាងដែរណាអវិលអឡើងទៅក្នុងនាមអញជាបាសក់ជាបរិស័ទមួយក្នុងបរិស័ទទាំង4គូអនុគ្រោះវិខុសសងដោយវិធីបែបនេះវាអត់មានជាតិបែបហ្នឹងទាំងបាយទាំងទឹកទាំងស្អីហ្នឹងក៏មិនដែរឧបត្ថម្ភមិនដែរប្រកេតអីមកវិញកុំថាលោកអាក្រក់សម្បីតែលោកល្អក៏ដោយកុំដែរឃើញបានរស់ដោយសារគាត់មកវិញគួយតពលទោះតែម្យ៉ាងហ្នឹងក៏មានដែរអាត្មាថាបើស្រុកខ្មែរមានតែអ្នកយ៉ាងសុទ្ធណាមានតែអ្នកដូចអាត្មាថាមិញលោកនៅក្នុងប្រទេសខ្មែរត្រូវងាប់មិនងាប់អ្នកខូចទេងាប់ទាំងអ្នកល្អអ្នកតែខូចព្រោះអាត្មាមិនឃើញថាញោមផ្លាតចរិតរបស់គាត់ហ្នឹងគាត់តែនិយាយថាដើម្បីកែប្រែដើម្បីលើកតម្កើងពុទ្ធសាសនាតែគ្មានទេបើសិនបើអត់មនុស្សបែបគេនៅទៅសល់នៅទៅសល់មនុស្សចរិតបែបគាត់ហ្នឹងគឺប្រទេសខ្មែរហ្នឹងគឺអត់មានលោកនឹងតែម្ដងកុំថាឡើយលោកអាក្រក់សូម្បីតែលោកល្អដែរកុំអើពើដែរប៉ុន្តែចេះតែយកពាក្យថានឹងដើម្បីអីចឹងទៅយកបាំងមុខទៅខ្លះគួរចាត់ខ្លះហ្នឹងដូចថាវាជាទម្លាប់សុបាយវាកើតអាទម្លាប់វិហេតុធម៌បើកទៅ Facebook មកថែគេមកទ្រោះហើយແມ່ນថាណាមរកវិញបានគេខមមិនសោចឹងទៅថាគេមកទ្រោះហើយទៅដេកសុកស្មុកស្រួលចឹងទៅក៏មានយ៉ាងដែរតែគ្មានជាបានកាយទេនឹងបានតែប្រឆេះប្រឈួលបានតែនំស្អប់គ្នាញោមដែលសួរភ្នំពាន់នេះមិនអត់យល់ទេញោមហ្នឹងភ្នំពាន់នេះទេគុណម្ចាស់ប្រសិនបើខ្ញុំកណាប្រាប់ថាខ្ញុំម្ចាស់ចាំជាតិគុណម្ចាស់យល់ដែរទេយល់តាចាំជាតិអាត្មាចាំដែរណាញោមចាំប៉ុន្តែចាំជាតិបើគេចាំបានច្រើនអាត្មាចាំជាតិដែរតែចាំតិចចាំរឿងសិលមិញមួយថ្ងៃមួយទឹកមុនកន្លះខែមុនមួយខែមុនមួយឆ្នាំមុន10ឆ្នាំមុនតាំងពីអាត្មានៅតូចធ្លាប់ចាំញោមស្រី3នៅតូចផ្ទះនៅខ្ទមពីមុនគាត់ទៅប្តេញលើក្រែអាត្មានៅចាំបើកភ្នែកទៅឃើញ7ពេកឃើញផ្កាយឃើញអីលើសัตว์យំសัตว์អីធ្លាប់ចាំញោមស្រី3នៅតូចផ្ទះនៅខ្ទមពីមុនគាត់ទៅប្តេញលើក្រែអាត្មានៅចាំបើកភ្នែកទៅឃើញ7ពេកឃើញផ្កាយឃើញអីលើសัตว์យំសัตว์អីធ្លាប់ចាំញោមស្រី3នៅតូចផ្ទះនៅខ្ទមពីមុនគាត់ទៅប្តេញលើក្រែអាត្មានៅចាំបើកភ្នែកទៅឃើញ7ពេកឃើញផ្កាយឃើញអីលើសัตว์យំសัตว์អីធ្លាប់ចាំញោមស្រី3នៅតូចផ្ទះនៅខ្ទមពីមុនគាត់ទៅប្តេញលើក្រែអាត្មាន
lọp chăm nơi bị tôi luôn anh có bố hai chia mà hát bị đây lọp rụt đùa bọc ấy đang chăm rồi còn tay hướng đây cả long tơ nó vì mình rùm lâu chết nâng tay rồi lực tới khơi nhưng chăm rồi xa nhà vì nơi miền chăm này nhớ bị con hôn nâng nhưng còn là nhưng còn á chăm mà sao mình mà tết ngày muôn cả là khai muôn bậc khai muôn bậc nam muôn đọc cho nam muôn ca vì cái nơi tôi ca vì nơi nó tươi tăng vì cái nơi mình toàn nơi nó tươi vì chắc rồi nhung vì miền ấy chậm lại nhung của mình miền chưa còn nào mình đứt bọc luôn ai miền đợt về trong ca chạm rừng là đứt với miền ta phải cô cái đấy miền ấy của bạn vô rồi không lấy phần đăng cho nhôm nhôm cả nam bên xuống chân cha thì ốm ấy thì nhôm mà ở miền gần đất ấy giống thế còn là về khá tới về để dừng kết khơi của mình na để mưa tôi được cho cả chiếc cơ nó không khan đó kê giống mà của bảo tệ cam thơm sơ sưu lại miền dùng khá quất chỗ mưa quất cực thả dương dây đặc bay bạc bộ nam mũi quất chỗ màu những thứ quất khơi thả dương dây đặc bay bạc bạc các bộ nam bùi tầm nô từ khang nam bùi chứ còn miền ca so bị khang đào còn chập đào của mình đâu có lại tỏ dừng sạch dừng chơi dây từ còn mưa từ cái này nà được từ đầu tỏ tới còn lượng màu trẻ chè như thế từ à nó có to to từ mình là từ tại bởi nhôm su ru ngon ru ấy dần dần thoải mái này sau ngày họn rừng bạc bộ nữa sẽ là nà cái châu này ở tầm biên bây giờ ở bây giờ trên vinh mà nơi bạc phu bê tên nia rồi tăng trùng chúng ta có nhóm bản năng sẵn chào thầm mà lại mô cùng dây dụ đá là ở hả lắng chẳng bê gà chân nhóm thầm mà lại lâu đã mệt lâu đấy trong dây thà lại nhắc đây chẳng mưa miệt bê gà nhóm trong suối chẳng xuống đàn bò liên nhóm mà sẽ ca liền địch con